Seðlabankastjóri segir að hugsanlega verði þjóðarsátt að koma til svo að vinna megi á þrálátri verðbólgu. Mögulega þurfi að setja vaxtaþak á óverðtryggð lán til að auðvelda fólki að greiða af þeim. Fjármálaráðherra gagnrýnir mikla launahækkanir forstjóra stórfyrirtækja og segir þær vinna gegn sátt á vinnumarkaði. Meðal launakostnaður kauphallarforstjóra í fyrra var 7 milljónir á mánuði. Neytendasamtök Svíþjóðar telja fákeppni ráða því að matvara hefur hækkað meira en annað undanfarið ár. Norsk stjórnvöld taka í sama streng. Matvara hefur hvergi í Evrópu hækkað meira en í Svíþjóð. 100.000 frakka mótmælti í dag áformum hækkun eftirlaunaaldurs. Samhliða verkfallsaðgerðir settu samgöngur og skólastarf úr skorðum allt Frakkland. Vinnsla á loðnuhrognum stendur nú sem hæst og þá keppast skipin við að sækja þessa verðmætustu afurð vertíðarinnar. Á Þórshöfn talað Gullfoss þegar vel hreinsuð loðnuhrognin fossa inn í vinnsluna. Komið þið sæl. Seðlabankastjóri segir að hugsanlega verða koma til þjóðarsátt svo vinna mig í bug á verðbólgunni. Það velti að nokkru leiti á þjóðinni sjálfri, hvort komast mig út úr vítterring verðtryggðra lána. Eitt mikilvægasta verkfærið sem Seðlabankin hefur í sínu vopnabúri til þess að berjast gegn verðbólgunni eru vextir. Þegar Seðlabankin hækkar vexti, þá hækka viðskiptabankarnir líka sína vexti og þá leita fleiri í óverðtryggð lán. Því má eiginlega halda því fram að því meir sem Seðlabankin beitir þessu vopni, því deigara verður það. Haft var eftir Seðlabankastjóra í markaðinum 17. júni 2020 að aukning í útgáfu á óverðtryggðum lánum væri mikil tímamót og þau myndu fela í sér að verðtryggingin myndi deyja út. En er hann jafn bjartsýnn á það núna? Ég held að það sé einhverju leiti veltur á þjóðinni sjálfri. Ég hafði séð það fyrir mér. Að við getum verið nafnbæsta lánakerfi sem ég tel að hafi marga kosti fram yfir hérna verðtryggð lán bara út frá bæði minni þjóðhagslega áhætta sem fylgur í sér og virkari peningastefna. En það alveg augljóst að ef okkur hefnast ekki að halda verðbólgu niðri þá mjög erfitt að vera með nafnbæsta lán. Ef ekki þá gerist þið óhjákvæmilega, verðtryggðu lánin koma aftur og sú þróun þegar hafin. Ásgeir segir að hugsanlega megi breyta skilmálum á óverðtryggðum lánum til að koma til móts við lántakendur þegar afborganir hækka. Hann telur að hugsanlega þurfi nýja þjóðarsátt til að vinna bug á þrálátri verðbólgu. Á hverju á hún að byggjast og hver er að taka þátt í henni? Þjóðarsátt byggir náttúrulega á aðilum vinnumarkaðarins eins og hún gerði. Það er hinn fyrsta þjóðarsátt var gerð í kringum 1990 raunhæf markmið kaupmátt og svo framvegis byggir líka á hvernig trausti á milli aðala og líka á það að öryggisstjórnin kom málinu. Meðal launakostnaður 20 forstjóra í kauphöllinni í fyrra var rétt tæpar 7 milljónir á mánuði. Framkvæmdastjóri fjölmennasta lífeyrissjóðs landsins gagnrýnir launahækkanir þeirra og vill stuðning í baráttunni frá öðrum fjárfestum. Þegar horft er á öll laun, kaupauka og lífeyrisgreiðslur forstjóra kauphallarfyrirtækjanna í fyrra trónir Ásgeir Helgi Reykfjörð Gylfason á toppnum með 18,8 milljónir að meðaltali á mánuði. Hann er forstjóri Skeljar áður Skeljungs, byrjaði mitt ár og tæpur helmingur af þessu er greiðsla sem hann fékk fyrir að hefja störf. Forstjóri Marels er í öðru sæti og Mark Levick sem áramót hætti sem forstjóri Alvotech í því þriðja. Þess ber að geta að inn í þeirri tölu er ekki rúmlega 150 milljóna króna starfslokagreiðsla til hans. Aðrir voru með frá 9,7 og niður í 4,4 milljónur á mánuði. Þrjú fyrirtæki, Hagar, Síldarvinnslan og Ölgerðin, eiga enn eftir að skila ársreikningi. Að meðaltali eru þessir 20 forstjórar með laun, hlunindi og lífeyrisgreiðslur upp á rétt tæplega 7 milljónir króna á mánuði. Forstjóralaunin hækkuðu milli ára í kringum 20% á sama tíma og til dæmis Seðlabankastjóri hefur varað við of miklum launahækkunum almennings. Mér finnst þessi þróun ekki góð. Það eru auðvitað mörg dæmi fyrirtæki sem eru til fyrirmyndar
En þessi þróun undanfærin ár að hækka stöðull launin og auka við kaupauka og bónus að ykkur tagi eitthvað sem allan okkur á gildi hugnast ekki. Gildi fjölmennasti lífeyrissjóður landsins og sá þriðji stærsti að umfangi og á eins og aðrir lífeyrissjóðir hlut í flestum fyrirtækjum á markaði. Í hluthafastefnu sjóðsins segir að ef bæta eigi kaupaukum ofan á hálaun þurfi að endurskoða föstu launin. En þróun hefur verið svo að það endalaust verið að bæta við kaupaukum að ykkur tagi kaupréttum til dæmis og jafnvel einhverjum flóknum gerningum sem menn sjá ekki nákvæmlega fyrir hvað gera. Og það virðist ekki nokkuð tíma að vera lækkuð föstu launin á sama tíma og að bæta við þessum kaupaukum. Gildi hafi margsinnis bent á þetta og reynt að beita sér og fái jafnvel ágætan hljómgrunn. En vantar kannski finnst mér frá öðrum fjárfestum að það fylgi því eftir og styði í rauninni ekki bara með því að greiða atkvæði á fundum heldur með því að tjá sig þá það að þetta sé eitthvað sem ekki í lagi. Oft erum við að okkur finnst einir á móti straumnum. Fjármálaráðherra tekur undir orð Seðlabankastjóra um þjóðarsátt um átak gegn verðbólgu. Vandinn sé þess að eðlis að allir þurfa að leggjast á árarnar. Fjármálaráðherra segir átak gegn verðbólgu hafa lengi verið rætt. Farið var í sauman á efnahagslegum stöðuleika í kjölfar hrunsins og stofnaði samráðsvettvangur aukna hagsæld þar sem í ljós kom að ýmsar umbætur mátti gera. Seðlabankinn hafi fengið betri stjórntæki og tekið hefði verið til í opinberum fjármálum og fleira til að styrkja umgjörðina efnahagslegan stöðuleika. En það engin spurning að það gríðarlega mikið hagsmunamál í tengslu við til dæmis næstu kjaralotu og það hvernig við skipuleggjum opinberu fjármálin núna til næstu ára að það takist að lækka verðbólguna. Það skiptir miklu máli í fyrsta lagi fyrir heimilin, í öðru lagi fyrir atvinnulífið heilt yfir en ríkissjóður og sveitafélögin eru ekkert undanskilin heldur. Það bara stór mál að ná verðbólgu niður og þar með talið þá munu vextirnir sem fylgja í kjölfærið fjármagnskostnaður minka. Verðbólguvæntingar séu farnar úr böndunum og markaðurinn hafi misst trúna á að það takist að hemjana. Meginhlutverk Seðlabankans sé að ná henni niður í 2,5% en hann geti ekki staðið einn í þeirri baráttu. Þar sé vinnumarkaðurinn mjög stór áhrifavaldur. Sem kunnugt er ósamið við opinbera starfsmenn og ekki er langt í að samningar á almennum markaði verði aftur lausir. Til að fá vinnumarkaðinn með þurfa að taka á ofurlaunum forstjóra. Jú, ég algjörlega sammála því. Við erum í skattalegu tilliti þá erum við að taka alveg sérstakt skattþrep fyrir slíka tekjur og það engin vafi á því að við viljum ekki sjá launahækkanir á efri endanum við þessar aðstæður. Þetta alveg versta útspili sem við fáum í þær aðstæður þar sem er verið að reyna að skapa sátt og fá alla til að snúa bökum saman. Matarverð hefur hækkað 20% í Svíþjóð síðasta ári sem það mesta í Evrópu. Svíjar og Norðmenn hafa hafið rannsókn á ástæðum verðhækkana á mat. Tekjulágar danskar fjölskyldur hafa áhyggjur af því hvort þær hafi efni á mat og húsaleigu. Neytendur á Norðurlöndum glíma við sífellt hærra matvöruverð eins og víða annars staðar. Hækkunin mest í Svíþjóð 20%. Barnamatur hækkaði til dæmis 11% þar í síðasta mánuði einum. Vi är ju fem barn hemma så att det märks direkt i plånboken. Och framförallt blöjor också. Det har ökat nästan med 30 kronor sedan december. Det är sjukt. Neytendasamtök Svíþjóðar säger att detta skýrast av fákeppni. En keðjan ICA är till att mynda med helmings markaðshlutdeild á matvörumarkaði. Så att vi tycker att man ska se det här med tydligare konsumentperspektiv från samhällets sida och se till att inte bara kostnader knuffas vidare i kedjan och att konsumenterna sitter med svarta petter. Verslunarmenn skýra detta med veikri sænskri krónu och kostnaderhækkunum. Vi lägger inte på lika mycket som det stiger för våran del. Däremot så vet jag tyvärr så börjar nu butiker gå i konkurs. Samkeppniseftirlit Svíþjóðar boðar rannsókn á hækkun matarverðs þar. Slík rannsóknir þegar hafin í Noregi, þar sem matur hefur hækkað meira en annað. Men når vi ser at prisen hos bonde har økt med 6%, prisen hos grossist har økt med i underkant av 10%, og så øker det med over 20% hos dagligvarekjedene, da det noe som ikke stemmer. Vestlunarmenn þar tala líka kostnaderhækkanir. Í Danmörku hækkandi matvöruverð farið að hafa áhrif á lífsgæði fólks og til að bæta gráu ofan á svart voru sérstakar barnabætur fyrir þá tekjulæri laðar af síðustu mánuðamót.
Jeg er presset dertil, hvor at jeg dagligt tænker over, hvad er det, vi skal have at spise. Jeg kan være bange for, at jeg ser frem til en husleje, der ikke kan betales. Þar er nú pressa á stjórnvöld að þessi stuðningur haldist, eins og forsætisráðherra hafði lofað skömmu eftir að ný ríkisstjórn tók við völdum í desember. Umdeildri ákvörðun Emmanuels Macron, Frakklandsforseta, að hækka eftirlaunaaldur í landinu úr 62 árum í 64 var mótmælt í Frakklandi í dag með verkföllum og fjöldasamkomum. Flug, lestar og vegarsamgöngur lágu niðri og meirihluti kennara mætti ekki til vinnu. Talið að ríflega milljón frakka hafi tekið þátt í mótmælafundum víðs vegar landið í dag og landsmenn voru hvattir til að vinna heima vegna samgöngutruflana. Já, Oddur, þetta ekki í fyrsta skipti sem þessum áformum var mótmælt. Nei, Macron forseti hefur vilja koma að þessum breytingum í gegn síðan árið 2017 eða þegar hann tók við. Mm-hmm. Nú árið 2019 þá mættu þessi áform miklu mótmælum einmitt og þá þurfti hann frá þessum áformum að hverfa. Og svo tók hann eiginlega upp þráðin í janúar á þessu ári. Og síðan þá höfum við séð svona 5 stóra mótmæla daga þar sem fjölda mótmæli og verkföll eru skipulögð mm-hmm. en það hefur kannski ekki bitið sem skildi og þess vegna settu mótmælendur í annan gír í dag og við höfum aldrei séð svona stóran dag mótmæla áður. Og það hefur hann sem ekki gengið á eins og glöggt má sjá á þessum myndum. Já, heldur betur, lögregla bjóst við að á aðra milljón frakka tæki þátt í fjöldafundum í dag og þá voru skipulagðir mótmælafundir í 300 borgum og bæjum. Og þetta var kannski látið vinna svolítið saman, það að segja fjöldasamkomur og síðan verkvælsakirir af því að þegar fólk lagðast það til vinnu í morgun að þá voru mótmælendur búin að setja vegatálma og jafnvel kveikja í þeim til þess að hindra för fólks og þegar fólk ætlaði að leita á náði lestakerfisins að þá greip það líka í tómt af því að vagnstjórar voru í verkvælni þannig að Já. Það var mikið ástand í morgun í Frakklandi en þessar aðgerðir þær mæta miklum skilningi frakka sjáttal. Mm-hmm. À l'étranger, on n'en a pas trop. Alors, quand les gens habitent, c'est compliqué. Mais sinon, bon, je peux comprendre aussi. Les gens, ils en ont ras-le-bol. Travailler encore plus. Bah, écoutez, c'est très, très difficile pour les travailleurs, évidemment. Mais malheureusement, la France, c'est toujours ainsi. Il faut faire des grèves, des manifs pour avoir les droits, évidemment. Voilà. Frumvarp hækkun eftirlauna aldurs fer fyrir efri deild franska þingsins í vikunni og gera má ráð fyrir að mótmælendur geri sitt allra besta til að koma í veg fyrir afgreiðslu þess. Vilji Macrons þó einbeittur en forsetinn telur að lífeyrissjóður geti ekki staðið undir lífeyrisgreiðslum í náinni framtíð. Það getur eins og að verið mismunandi eftir stéttum hvenær launþegar komast á eftirlaun. Sumir mega fara á eftirlaun við 52 ára aldurinn en mörgum þykir þar ekki öll sagan sögð. Þar sem algengt að fólk telji sig þurfa að halda áfram að vinna á eftirlaunaaldri og kennir lágum ellilífeyri Aujourd'hui 64 c'est pas possible. En même temps, y compris les égoutiens qui peuvent prétendre à une retraite à 52 et les éboueurs à 57, il y a personne qui part ni à 52 ni à 57. Les retraites sont trop faibles. Pólland sendir 10 þýska Leopard skriðdreka til Úkraínu í vikunni. Þetta segir varnarmálaráðherra landsins. Skriðdrekana hefur verið beðið með mikill eftirvæntingu í Úkraínu, en afhending þeirra var samþykkt fyrra árunum með þó nokkrum semingi. Þjóðverjar voru einna helst efins að senda þungavopn til Úkraínu, en samþykki þýska stjórnvalda þarf fyrir hvers kyns áframsendingar Leopard skriðdreka. Þegar höfðu 4 skriðdrekar borist frá Póllandi í lok febrúar, Bandaríkjamenn, Bretar, Frakkar og fleiri vesturlandaþjóðir hétu því sömuleiðis að senda skriðdreka að víglínunni í austurhluta Úkraínu. Dýrmætasti tími loðnuvertíðarinnar þessa dagana þegar frysting á loðnuhrognum stendur sem hæst. Hrognin eru úrvalsvara sem endar á fínustu fiskræktarstöðum í Asíu, kefst við að ná þessum verðmætum á land áður en loðnan hrygnir. Suðurey Vaffi að landa 1200 tonnum af loðnu og Þórshöfn og nú það ekki loðnan sjálf sem verið að sækjast eftir, heldur hrognin. Þá allt önnur vinnsla en við hefðbundna loðnuþrýstingu. Því nú hrygnan skorinn, hrognin skilinn frá og þau þrýst. Ratið sem eftir verður svo brætt og þurrkaði mjöl. Eftir það framleiðsluferlið í nokkru fösum Það sem allt snýst að hreinsa hrognin, hafa þessum hreinust. Og þegar loðnur hrognin renna hér inn í vinnspilinu þá er talað Gullfossa. Og það segir sitt vegna þess að þetta er akkurat verðmætasta afurð loðnuvertíðarinnar.
Það er 60 manns á tvískiptum vöktum við loðnuvinnsluna hjá Ísfélaginn á Þórshöfn. Og kapphlaupið á vertíðinni næstu daga verður að ná sem mestu af hrognum áður en loðnan hrygnir á náttúrulegan hátt. Við það drefst hún og þá út alla veiði. Það má segja hún sé orðin hrognum sé orðin fullþroskuð. Við köllum 95-100%. Verðmættin eru núna eins mikil og þau verða. Hvert fara þessi hrogn? Þetta fer fyrst og fremst á Asíu. Eitthvað til Evrópu, en fyrst og fremst á Asíu og þar til nokkur að landa þar. Og úr hrognunum verður meðal annars Masako og Sushi, þá eru loðnuhroggjarnar lituð og notuði skreitingar á fiskréttadiskum á fínustu veitingastöðum. Og þetta talið bara vera mjög góð vara, ágæða vara. Jóhannes Nordal, fyrirandi seðlabankastjóri, látinn 98 ára að aldri. Jóhannes af mörgum talin einn mesti áhrifavaldur í íslenskum efnahagsmálum. Jóhannes Nordal fæddist 11. maí 1924, foreldrar hans voru hjónin dr. Sigurður Nordal og Ólöf Jónsdóttir Nordal. Bera systir hans lést í frumbernsku en Jón Nordal tónskáld lifir bróður sinn. Jóhannes lauk doktorsprófi frá London School of Economics árið 1953 og hann varð seðlabankastjóri frá stofnun bankans árið 1961 til 1993. Þá eins og nú var baráttan við verðbólguna í algleymingi. Að koma verðbólgun niður fyrir 10% af þessu ári vissulega stótt framfara skref. En þrátt fyrir það væri verðbólga hér á landi enn að minnstakastu tvöfalt meiri en í öllum nágrannarlöndum. Næsta markmiði hlýtur því að vera að ná jöfnuði í þessu efni við helstu viðskipta lönd þjóðarinnar beggja megin hafsins. Hann varð heiðursdoktor við bæði félagsvísindadeild og viðskipta á hagfræðideild Háskóla Íslands og þá var Jóhannes stjórnarformaður Landsvirkjunar frá stofnun 1965 til 1995 og árabil ritstjóri fjármálatíðinda. Jóhannes Nordal var að mörgum talin eitt mesti áhrifavaldur í íslenskum efnahagsmálum og atvinnu uppbyggingu hér á landi á síðustu öld. Æviminningar hans lifað með öldinni komu út í nóvember síðastliðnum. Eiginkona Jóhannesar var Dóra Guðjónsdóttir Nordal en hún lést árið 2017. Þau eignuðust 6 börn og lifa 5 þeirra föður sinn en Ólöf, fyrrverandi þingmaður, ráðherra og varaformaður sjálfstæðisflokksins, lést árið 2017. Verða einhverju gagni? Hluta af Vogum á Vatnsleysuströnd hefur verið breytt í snjóþungan smábæ í Alaska þar sem leikkonan Jodie Foster spókar sig í hlutverki rannsóknarlögreglukonu. Þættirnir True Detective hafa verið teknir upp víða land undanfarna mánuði en verkefnið það umfangsmesta sinnar tegundar á Íslandi. Hér allt á kafi í snjó í Vogunum. Hvað hér að vera? Já, þrátt fyrir að voru í lofti, já, þá hér allt í kafi í snjó eins og þú sjáið. Hér verið að taka upp úr þáttaröðinni True Detective. Með Jodie Foster og talsvert umstang í bænum í kringum það, en ótrúlega skemmtilegt. Hvernig taka bæjarbúar í þetta? Ég held að þeir séu bara mjög spennti fyrir þessu, þetta svona eikur líf í bænum og það mikið umstang, þannig að við tökum þessu bara fagnandi og já. Var ekki erfitt að koma öllum þessum snjóhingað? Nei, ég raunin alveg ótrúlegt að fylgjast með þessu, vegna hérna fyrir tveimur dögum síðan að þá var engin snjór og þeir hafa verið að framleiða hann hérna í 2 daga með þeim árangri sem sést hérna bak við okkur. Fyrri þáttaraðir True Detective með stórstjörnum að borð við Matthew McConaughey og Woody Harrelson í aðalhlutverkum hafa notið mikill af vinsælda. Mexíkóska kvikmyndagerðakonan Issa López leikstýrir, framleiðir og skrifar handrit þáttana í þessari seríu og sögusviðið Alaska. Tökur hafa farið fram víða land síðustu mánuði svo sem á Dalvík í Reykjanesbæ og skautahöllinni í Laugardal. Ekkert til sparað og 30 trukkar og 300 manna starfslið fylgja þáttagerðinni. Og hvenær getur maður svo fengið að sjá þetta í sjónvarpi? Ég veit það bara ekki, en ég mjög spenntur að sjá áraksturinn. Ein spurning á lokum, ertu búin að hitta Jodie? Ekki ennþá, ég búin að bjóða henni í kaffi á bæjarskrifstofuna, sjáum til. Og þá alltaf Baldur Þór Bergsson að segja okkur hvað verður í Kastljósi kvöldsins. Við heyrum sögu Helgu Rakelar Rapsdóttur sem greindist með MND sjúkdóminn fyrir 2 árum síðan. Hún hefur barist fyrir því að fá lyf sem hægir á framgangi sjúkdómsins en segist hafa mætt fálæti innan heilbrigðiskerfisins. Við ætlum líka fjallum burði lífeyrissjóðanna til að hafa áhrif á launakjör forstjóra þeirra fyrirtækja sem að sjóðurnir eiga hluti í. Og svo er það óbærilegur léttlæki knattspyrdurnar, leikrið þar sem söngvarinn Valdimar og fleiri miðla fegurðinni við fótbolta í leik og söng.
Takk fyrir það, Baldvin Þór Bergsson, við ætlum eins og vera að líta núna til veðurs. Stíf og hrollköld norðanátt mun leika landið fram á morgundaginn með snjókomu á köflum norðan og austanlands, en síðan dregur talsvert úr vindi og úrkomu. Tímabundið ástand verður þó að ræða þar sem aftur bætir í vind á fimmtudag. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer frekar yfir þessar köldu og tíðindalitlu horfur í veðri að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Leikmenn íslenska karlalandsliðsins í handbolta eru staðráðnir í að sýna sig og sanna gegn Tékklandi annað kvöld eftir vonbrigðin á HM í janúar. Þjálfari karlaliðs KR í körfubolta segir liðið vera í óásættanlegri stöðu. KR gat fallið úr úrvalsdeildinni gegn kvöld en keypti sér gálgafrest. Og fimmleikakonan Oksana Tjúsovítína stefnir ótröð á keppnisrétt á Ólympíuleikunum á næsta ári. Hún yrði þá 49 ára og myndi keppa á sínum 9. Ólympíuleikum. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þáttum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Seðlabankastjóri segir að hugsanlega verði þjóðarsátt að koma til svo að vinna megi á þrálátri verðbólgu. Mögulega þurfa að setja vaxta þak á óverðtryggð lán til að auðvelda fólki að greiða af þeim. Fjármálaráðherra gagnrýnir mikla launahækkanir. Forstjóra stórfyrirtækja segist þær vinna gegnsátt á vinnumarkaði. Meðal launakostnaður kaupallar forstjóra í fyrra var 7 milljónir á mánuði. Neytendasamtök Svíþjóðar telja fákeppni ráða því að matvara hefur hækkað meira en annað undanfarið ár. Norsk stjórnvöld taka í sama streng. Matvara hefur hvergi í Evrópu hækkað meira en í Svíþjóð. 100.000 frakka mótmæltu í dag áformum hækkun eftirlaunaaldurs. Samhliða verkfallsaðgerðir settu samgöngur og skólastarf úr skorðum allt Frakkland. Vinnsla á loðnuhrognum stendur nú sem hæst og þá keppast skipin við að sækja þessi verðmætustu afur vertíðarinnar. Á Þórshöfn talað Gullfoss þegar vel hreinsuðu loðnuhrognin fossa inn í vinnsluna. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is en næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst aftur þá, verið sæl að sinni. Á rúf í kvöld. Vistvænn veislukostur heimildamynd þar sem 5 velvaldir gestir velja sér matarrétti sem svo fá einkun eftir kolefnisspori matarins. Síðasta konungsríkið ævintýralegir spennuþættir sem gerast á Englandi á síðari hluta 9. Aldar. Kveikjupunktur breskir spennuþættir. Lana Washington sprengjusérfræðingur hjá lögreglunni í Lundúnum. Hvernig hljómar Tenerife eða Alicante, Benidorm, Kalpe, kannski Krít eða Salum? Bókaðu draumafríið hjá Icelandair Vita. Polly, geymist þar sem enginn nær til.